Aku kali ini nggak tahu. Hari ini aku mau mukbang makanan Pororo. Dadah. Ini itu rumput laut yang udah jadi bubuk. Lucu kan rumput lautnya? Ini buat bawa ke sekolah, guys. Kayaknya enak nih. Aku udah punya sarung tangan, nasi, dan bubuk rumput laut. Pakai sarung tangan dulu. Gak apa-apa, kotor mah. Kayak taman cacing. Enggak. Yang kanan dong, Cek, pakainya. Bisa bulet-buletin dulu ya. Nih gini ya. Bulet-buletin terus. Kayak bulet-bulet. Happy birthday to you. Rumput lautnya mau makan. Aku suka. Aku makan. Wow. Tata. Aku makan ya. Aku baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina azabana. Amin. Amin. Ini aku udah bulet-buletin, guys. Terus mama aku ngegorengin udang nih. Ya, tangan aku bentol. Yuk. Widih, enak banget. Yummy. Dulu kecapean mulutnya. Yang udah terbuka lucu ya. Apa yang udah lucu? Aku keluarin nasinya. Ini apaan? Ini nasi. Sekarang aku mau makan ini, guys. Adalah topoki. Keju. Tuh, aku udah buka. Ini topoki pakai rasa keju. Tapi harus dimasak dulu. Iya. Ini aku. Nah, itu yang satu lagi apa? Wih. Ini adalah rumput laut Pororo. Tteokbokkinya mau dimasak dulu, guys. Tunggu sebentar ya. Udah jadi tteokbokkinya. Ayo kita makan yuk. Kayak gini nih, guys. Udah dimasak dan ditambahin sosis. Yang besar aja deh. Enggak, yang kecil. Panas. Sini aku bungkusin. Ya, sosis. Panas.
Yummy. Aku suka ini. Panas. Enggak kok, kalau kopinya nggak panas. Disusinnya. Panas ah, masih panas. Mama harus beli ini guys, enak. Oke. Nyam nyam nyam. Ah! Sekarang kita mau makan vitamin Pororo guys. Aku buka dulu ya. Vitamin C. Hehehe. Buka. Bisa. Sini. Ini vitaminnya guys. Coba. Ini gambar Pororo lucu ya. Lihat. Kelihatan. Muter dong. Oh iya benar. Rasa bubble gum. Harus ada beda. Semuanya rasa bubble gum. Enak banget. Aku suka sekali. Nyam nyam nyam. Kenyang guys. Alhamdulillah. Itu sudah selesai guys mukbangnya. Besok aku mukbang lagi. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan like ya. Dadah. Sangareo. Sarangnya. Kenapa ada sarangnya sih? Sarang burung. Kenapa mama gini